Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, pujoe keu Allah Subhanahu wa Taala, peuneujeuet alam seumeusta nyoe, tujoh lapéh langét dan bumoe, dan asoe di dalam jih mandum. Dan seulaweuet saleuem keu pahlawan Islam donya Nabi Rayeuk Muhammad bin Abdullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beserta al-sahabat beliau. Ya ayyuhal ikhwanul asyi, wa sultani asyi, wa bil walidil asyi, wa fil jamaati rahimakumullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Keu para pahlawan syurga al-syahid, para syuhada mujahidin fi sabilillah Aceh. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. La haula wa la quwata illa billah aliyul azim. Alhamdulillah, kru seumangat dan teutap seumangat keu mandum bansa Aceh, pat mantong di ateueh rhueng donya Allah Subhanahu wa Taala nyang ulôn peumulia. Asoe syeuruga, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Uroe nyoe paih 26 thon milad peugisa keulayi daulat Allah Subhanahu wa Taala di bumoe Aceh untuk peuingat Aceh meurdehka atawa peuingat keulayi Kesultanan Negara Islam Aceh Darussalam, nyang oleh peumimpin teutinggi Paduka Nyang Mulia Almarhum Al-Syahid Teungku Hasan di Tiro bak tanggai 4 Desember 1976. Dan uroe nyoe 4 Desember 2022 nyang keu-46. Seiring peuradaban dunia global dan keubangkitan Islam bak abad 15, Aceh ka beurjaya dan meugah di ateueh rhueng donya, leubeh-leubeh sibagoe peulopor keubangkitan Islam di dunia internasional. Maka sabab nyan, uroe nyoe na kheueh uroe beuseujarah, uroe keuramat, uroe keubangkitan Islam dan Aceh. Keu bansa Aceh pat mantong di ateueh rhueng donya wajéb geuhoreumat, geuhargai, geupeumulia uroe nyoe, sabab uroe nyoe na kheueh uroe maruwah bansa Aceh. Peuradaban bansa Aceh bahagian dari peuradaban donya internasional. Kareuna Aceh na kheueh bahagian dari warga neugara internasional. Bah pih uroe nyoe kepada Kesultanan Aceh. Merdeka! Merdeka! Lom, lanjut, lanjut, lanjut. Free Aceh, free Aceh.